بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tasetmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi i lɣerba daxel. Slam Rebbi d Nnbi fell-awen. Imaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, ad nuɣal ar tedwilt-nwen tacerɛit i usqerdec s walat iseqsiyen i ṭṭɛen ar tcerɛit, i d-yetteddun yid-s awelleh akked nnaṣiḥa, yerna d ayen i yettaken afud i lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ, i uheggi lewjabat imeɛnen, ay ttfaydin deg-s win i d-iceggɛen s wal-is, neɣ win iceggɛen iseqsiyen-is, akked win i yeṭṭafaren nnuba-agi. Nettcekkir ddeqs mliḥ, mliḥ aytmaten-nneɣ aṭas daxel tmurt, berra tmurt, ɣef leɛnaya d wazal ameqqran rran ar nnuba-agi-nneɣ. I tikkelt nniḍen, ad d-irzef ar ɣur-neɣ inebgi lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Merḥba yes-k i tikkelt nniḍen. بارك الله فيك. والسلام عليكم الحاج. Ass amezwaru, gma-tneɣ Muḥemmed Mɛemmri iseqsay ɣef temsalt uxeddim n tmeṭṭut. Meɛna, yenna-k, acu teqqar tcerɛit deg uxeddim n tmeṭṭut en général, meḥsub, umumen. Netta xaṭer yemmuger-d yiwen ugur d ameqqran daxel n uxxam-is ar imawlan-is, yerna mačči ḥedd menwala, d baba-s. Netta yesɛa tameṭṭut-is, nnig yezweǧ, yuɣ yiwet tmeṭṭut d taṭbibt. Meɛna tessaweḍ, tfuk leqraya-ines, tessaweḍ-itt ar lḥedd-is, teffeɣ d taṭbibt. D taṭbibt, ilaq, ayen i tɛetteb akk iman-is, mi yessaweḍ d taṭbibt, ilaq ad yesfayed i lmujtamaɛ deg-s. Walakin amɣar-agi n baba-s yesɛa tamuɣli nniḍen, ini-as ur ilaq ara ad texdem s anwi s-iɛemmren aqerruy-is, neɣ kan akka i ɛeddanin zik, ini-as ilaq ara ad teḥbes axeddim, ad d-tuɣal s axxam, neɣ ma ulac, meɛnaha ur nettemsefham ara. Yenna-k, mada bikum, i nnuba-agi, a ɣ-id-meslayen awal ɣef uxeddim n tmeṭṭut, xersum kan yella kra n txeddimin akken, umejji-agi, ṭṭbib, d ayen yetteḥwaǧ lmujtamaɛ. واش رايكم id-tefkem nnaṣiḥa, acu ula ad tefkem? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Wagi, lḥaǧ, n ṣṣeḥ yettban-d merra merra ma d-yas yiwen ad yezweǧ akked tameṭṭut ixeddmen, wala rubbama ur s-qqaren ara ḥbes neɣ ur ḥebbes ara. Asmi ad d-teddu s axxam, merra merra yettilin uguren akka, tameṭṭut ad teffeɣ, ad teffeɣ, yeɛni, seg uxxam, nutni bɣan ad teqqim deg uxxam i wakken ad texdem yellan, yeɛni deg uxxam, asewwi, lmakla, ad tessired kan. Tagi d tamuɣli n lḥaǧ n zik. Tagi d tamezwarut, ilaq ad nẓer d tamuɣli n zik, mačči d tamuɣli n tcerɛit. Tacerɛit, ṣaḥ, tameṭṭut am urgaz, Rebbi acu d-yenna? Yefka-yas leɛqel, yefka-yas ddaka, une intelligence, u asmi d-yenna ɣer, ur d-yenna ara kan i urgaz ɣer, اقرأ باسم ربك الذي خلق, l'aya-agi, imusnawen, ama d tameṭṭut, ama d argaz, tamezwarut tameṭṭut ilaq ad tɣer. Ur tettɣimi ara ummiya, ur tettissin ara ad tɣer ula d tabrat, ma ad tɣer. Tagi d tamezwarut. Rebbi mi d-ihder ɣef lxedma igerrzen, mi d-yenna: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Yenna-d, ama argaz, ama d tameṭṭut, Rebbi ixleq-iken-id di ddunit i wakken ad iwali, yeɛni ad txedmem, i wakken ad txedmem lxedma yelhan. U aṭas n l'ayat anda Rebbi subḥanahu iqqar-d Rebbi ma yella yexdem yiwen lxedma yelhan a lḥaǧ, من ذكر وأنثى. Matalan, l'aya ad nɣer kan: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى. من ذكر وأنثى، ama d ddker, ama d l'unta, ama d argaz, ama d tameṭṭut. وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Rebbi yenna-d ad sen-d-nefk lḥayat. U lxedma, lɛulama dagi, kulci. U yeɛni, mačči kan d ddin, a lḥaǧ, neɣ ur yefhem ara yiwen taẓallit kan. Ala, ay ihedder Rebbi ɣef lḥaǧ yesɛan nnfeɛ. Wasmi d-ihder kadalika Rrasul صلى الله عليه وسلم ɣef lwaldin. Inna ma yemmet lɛebd, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Ala tlata lumur, anda laǧer ad yaweḍ ar yiwen ay yemmten. Tlata lumur-agi i irennun laǧer, lḥasana, i yiwen yemmuten, ad yaweḍ compteur, amek i qqaren, lḥasanat, ay yettkemmil, ay yettkemmil ar uẓekka-ines, yenna-d, min bayn tlata-agi, yenna-d صدقة جارية, yeǧǧa-d, yeɛni, ṣadaqa, yeɛni, ma yeẓẓa ccejra, neɣ lqaɛa i wakken ad bnun medden s-is, ama d sbiṭar, ama d lǧameɛ, ama d zzawiya. Tis snat, yenna-d علم ينتفع به. Yefka-d, ad d-yeǧǧ, yeɛni, tamusni, tamusni yelhan. Yebɣa ad d-yeǧǧ tamusni. Tagi, aseqsi-agi, tagi mazal ur d-newwiḍ ara ɣur-s, walakin d tamusni. Azekka ad d-teǧǧ tamusni, tebɣa ad d-teǧǧ tamusni. Anda ad testafed s yisukli l'umma, timetti, la société. Tis tlata, ines bɣan ad tili teɣra. وولد صالح يدعو له. Lwalad-agi yeɣra, u yessen ad yesqeɛd taẓallit-ines, ilaq ad yili yeɣra. Ɣef annect-agi, a lḥaǧ, ur nezmir ara ad nḥeṛṛem taqcict neɣ ɣef tmusni. Xaṭer ula d netta yebɣa, au fond, fiṭriyan, Ṛebbi ixleq-d akka lɛebd, iḥemmel tamusni. Iḥemmel tamusni, a lḥaǧ. Tagi d tamezwarut. Tis snat, atan nenna-d Ṛebbi iferq ara gar argaz u tmeṭṭut di tmusni. I sin ikellef-iten i wakken ad sɛun tamusni, u yenna-yasen-d ɣrem, ɣrem. إنما يخشى الله من عباده العلماء. U lɛulama-agi, ama d irgazen, ama d tilawin, ur d-yenni ara kan irgazen ilaqen ay ɣren, u d wigad-nni ay yawḍen ad issinen Ṛebbi sebḥanu, ad issinen lqawanin. Tura d tamsalt-agi, ilaq ara ad yili ababat-agi d ugur ɣef teqcict ad d-nuɣal. Teɣra. Tura ṭṭibb-agi, tamejjayt tuɣal, yeɛni, d taṭbibt, acḥal teɣra? 8 iseggasen. 8 iseggasen, tidderreḍ s axxam ad teqqim, ulac lfayda, amek i d-tenniḍ? Lfayda-ines meqqret mliḥ. Ula kra imusnawen, a lḥaǧ, i d-iqqaren belli la société, lmujtamaɛ, fi baɛḍ aḥyan, waǧeb tameṭṭut akken ad texdem. Mačči ḥalal, yeɛni ilaq. Ala, d lwaǧeb ad texdem. Deg umkan-agi, deg umḍiq-nni umi qqaren justement imejjayen-agi, ṭṭibb-agi, i wakken ad tili d taṭbibt, i wakken ad tɛalej tilawin. Tura keččini ad tebɣuḍ ad tawiḍ tameṭṭut-ik, neɣ yelli-k, neɣ weltma-k. Ad tawiḍ ar ṭṭbibt d tameṭṭut, xaṣṣatan ma yella elle est compétente. C'est vrai, tella la compétence, fi baɛḍ aḥyan ad k-yini yiwen ad tawiɣ urgaz, axaṭer il est plus compétent, yesɛa ttiqa, maɛlic, ur d-yenni ara ccreɛ, ur yeǧuz ara. Walakin, nawi ar tmeṭṭut yeɣran. Ɣef annect-agi, tameṭṭut-agi teɣra yiwet tmusni i teḥwaǧ la société, wahiya ad tdawi i medden, ad tdawi wigad, yeɛni, ihelken. Neḥwaǧ-itt, la société elle a besoin tlawin ad ɣrent. Ɣef annect-agi ar kra, d lwaǧeb ad ilint kra tlawin i wakken ad ɣrent. Rnu acu d-qqaren lɛulama, qqaren-d la société, timetti, azgen-ines, la moitié-ines, tilawin, la moitié n lmujtamaɛ, acu-t? D tilawin. Nneṣ-ines d irgazen, nneṣ-ines d tilawin. Ɣef annect-agi tameṭṭut ilaq ad tili di ṭṭib, ad tili di ttaɛlim, ad tili di partout. Teḥwaǧ-itt la société. Ayen yellan annect-agi s ccerɛit tura, ad nekcem di tcerɛit. Ad nwali ṣṣaḥabiyat. Kra n ṣṣaḥabiyat, a lḥaǧ, i yeɣran. Sayyida Ɛica. Sayyida Ɛica, tameṭṭut n Nnbi. Tagi d tameṭṭut n Nnbi. Yella yiwen umusnaw, yiwen min ṣṣaḥaba, u ḥetta min tabiɛin, لا نعلم أعلم, أعلم. Ulac, ur nessin ara yiwen, yeɛni, yesɛan akk tamusni. Di ṭṭib, di tmejjayt, justement, di ṭṭib-agi. ولا في الشعر، ولا في الفقه. Ulac win i tt-izwaren, Ɛica-agi tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, irkelli di tmusniwin yellan. Mačči kan di tmejjay-agi, yeɛni di ṭṭibb-agi, d taṭbibt kan, di kulci. Ṣṣuḥaba qqaren-d Ḥafṣa, tameṭṭut n Nnbi tis snat, tin i yellan d yelli-s n Sidna Ɛumar, كان من أعلم الصحابيات، Sayyida Ḥafṣa. Llant kra ula tigad i yessnen tutlayin, meqqar les langues, yeɛni ɣrant, a lḥaǧ, qqarent u xedmen une traduction. Llant kra nniḍen meɛrufat s ttijara, di ttijara, ula kra n ṣṣuḥabiyat, min baynihim yiwet, llan qqaren-as Rubayɛ. Rubayɛ bint Muɛawed ben Ɛefra. Tagi tella tesɛa tamusni tameqqrant di ttijara, amek yeznuzun. Mara mara truḥu ula ar Nnbi, teqqar-as, est-ce que yeǧuz ad nzenz akka, est-ce que yeǧuz ad nexdem akka, u Ṛṛasul s-, yettweṣṣi-tt, xdem akka, ur xeddem ara akka. Idan tameṭṭut, kul amḍiq txeddem. Ɣef annect-agi, lmefruḍ, lwaldin, a lḥaǧ, ma yella tewwin-d tameṭṭut, yeɛni yeɣran, xaṣṣatan leqraya i teḥwaǧ tmetti, i ḥwaǧen imdanen, ad tt-ǧǧen ad texdem, walakin ad d-nernu kra n ccuruṭ, kra n ccuruṭ, ilaq les conditions, i wakken ad tili, am yeqqar une harmonie, l'harmonie, yeɛni tafahum daxel uxxam. Ilaq ara ad tferreḍ lxedma n uxxam. Lxedma n uxxam yesɛa azal-is. Am i d-qqaren imezwura, ma yella tameṭṭut tṛebba-d, فهي مدرسة, d aɣerbaz. D aɣerbaz, ma yella tṛebba-d dderya, ad uɣalen ṭṭfen ikli tani, tametti ad uɣalen ay ṭṭfen tamurt a lḥaǧ, ur ilaq ara ad tferreḍ, yeɛni, umi qqaren lxedma n uxxam, ad tessiyi ad tikilibri, ad texdem lmizan, yeɛni, di lumur n uxxam. Tis, yerna wanect-agi ma teffeɣ, ilaq ad teffeɣ s ṣṣut, teffeɣ s kra les conditions, lxedma, yeɛni, igerrzen, yezdigen a lḥaǧ, ulac fell-as di ddin-nneɣ, au contraire, ilaq ad ncejjeɛ, ad ncejjeɛ ttecjiɛ, tameṭṭut i wakken ad tɣer a lḥaǧ, i wakken ad tesɛu tamusni, i wakken ad ternu laǧer, ad ternu lxuf, tugdi n Ṛebbi, i wakken ma yella tṛebba dderya, ad t-tṛebbi amek ilaq a lḥaǧ, akka ad nweṣṣi ababat-agi, ur yettili ara d lmaneɛ, i wakken tameṭṭut-agi n wagi ad d-iseqsan akkagi, ad tt-id-iḥjeb ar uxxam. Wagi d lweqt nniḍen a lḥaǧ, ilaq yiwen ad yetfehhem belli beddlent kra lumuṛ, umi qqaren les mœurs-agi, yeɛni les traditions-agi, beddlent a lḥaǧ, u ddin ur yelli ara, yeɛni, ḍedd. Tacerɛit-nneɣ tleḥḥu deg annect-agi, lislam yusa-d i wakken ad tili tmusni, ddin-nneɣ ddin tmusni a lḥaǧ, wagi mačči d lḥaǧa, Ṛebbi iqqar-d: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ṛebbi terfed widak yesɛan tamusni ddarajat yawm lqiyama, ula d tameṭṭut tebɣa ad tt-yerfed Ṛebbi ddaraǧa yawm lqiyama, tebɣa tamusni, ur ilaq ara ad nili nekni d uguren ɣef tmusni-ines a lḥaǧ. Yerna kan tagi d ayen i tcerɛit, ḥetta i tɛerfit ɣur-neɣ, xerṣum i tudrin, lxalat xeddment deg zik. Zemreɣ ad d-iniɣ xeddment akter n yergazen. Barakallah. Lxedm, uxeddim n tfellaḥt akk yellan berra uxxam, d lxalat i t-ixeddmen. Barakallah fik. Yeɛni ula ugur, la walu, lḥemdullah, tɛedda. I tura mi d-tewweḍ, xerṣum argaz-is yebɣa. Yebɣa. Argaz-is yebɣa. Msefhamen, yeɛni, netta i d lmes'ul fell-as zdat Ṛebbi. Zdat Ṛebbi, zdat yebɣa amɣar-agi, ncallah, ad t-id-ihdu Ṛebbi, ncallah. Ncallah ad iqtanaɛ. Ṛebbi, ncallah, ayen s lḥeqq-nni, mačči d ayen ixeṣren, neɣ d ayen ad d-yawin lehdur, neɣ kada, belɛeks, d ccerf d ameqqran, ad tesɛuḍ taṭbibt deg uxxam, ad tesfayed deg uxxam, yerna ad tesfayed lɣaci berra i sbiṭar.